Bonsoir, donc Amine, vous êtes l'organisateur de cette soirée. Bonsoir, مرحبا بكم chez Nimen bien sûr و l'équipe تاع chez Nimen الكل. La soirée Fashion TV كما سمعتوا انتوما, c'est une soirée pour la deuxième édition في تونس. La première édition c'était aux résidences du Golfe avec Dimension 5. عملناه في avril. السنة la deuxième édition, on aura une troisième édition في الريجنسي، quatrième édition مازلنا نخمو في سوسة وين، cinquième édition مازلنا نخمو في جربة وين. Donc on aura beaucoup d'éditions ان شاء الله Fashion TV في تونس لهنا، فهمتني. حبيت نعمل une petite dédicace على l'équipe تاع سندباد الكل bien sûr عاونا بالكدا، c'est notre partenaire officiel في l'événement هذايا، فهمتني. خصيصا سي حاتم bien sûr هو واقف معنا من الصباح لليل، سي كريم، الاولاد هذوما الكل. Bref, l'édition الجاية ça sera اكثر باش نجيبوا برشا عباد اخرين pour le visuel de la Fashion TV في تونس. C'est le charte graphique de la Fashion TV. عملنا tout ce qui est décor argenté et noir على اللوجو نتاعهم bien sûr. لازمنا نتبعوا ال charte، ça c'est sûr et certain. عملنا un podium pour la première fois en Tunisie، عملنا un podium en strass. مستانسين les podiums تاعنا تعرفوهم en noir, en blanc, en rouge. بدلنا style، عملنا عفسه على ال piscine نتاعنا لهنا وكل شيء avec un petit podium à l'anglaise. انا نقول خاطر ديما ال défilé نتاعهم الكل sans podium. نحن ديما في تونس ما نحبش نقول فين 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 فين، نحب ندخل notion تاع اللي نعملوا des défilés sans podium، surtout خاطر ترى كيفاش يعملوا ال défilé نتاعهم البرا، tout ce qui est Dior, tout ce qui est Chanel, tout ce qui est Gucci، يعملوا un défilé sans podium. الناس تعمل exposition tournée على salle comme une simple exposition de la robe باش يزيدوا يفسروا العباد، باش كي تتعدى بحذا les invités تعرف شنو هو tissu، تعرف حاجه. اما كي نعملوا بوديوم عالي bien sûr ما عادش تقدر اللي هي يعني حتى les invités من بعيد يراوه، مع l'éclairage مع كل شيء. عدلنا كل شيء ان شاء الله، وان شاء الله pour une première édition de la Fashion TV في تونس. كيف ما قلت لك نحب نعاودوا un petit dédicace لسندباد notre partenaire officiel في ال Fashion TV في تونس، et مرحبا بكم une autre fois, merci beaucoup. Merci, bonsoir.